Census tauba yaroi haina JFD na boycott lauthokraba matung Manipur lengakna JFD amasung 14 civil society organization ga wari sanakrai wari sanabaki khongthang asi Home Department ki Joint Secretary Mayengbam Beto na khudiyek piduna loop ani asida khanghalakpadagi paikhalakpani masigi matung ina numidang wairam pung 6 taba matamda Babuparada leiba Home Minister Govindas Konthozam gi official residence ta ahan boina unakhi Madugi matungda CM Secretariat ta Chief Minister Yumnam Khemjan ga makhata na aroibo oina unagani Home Minister ga unabadu da JFD ki oina convener Jitendra Ningomba amadi Finance Secretary Sunil Karam na luchingki aduga 14 CSO gi oina di convener Santa Nahakpam amadi atay luchingmasing na mahut sinki Hauziki oina nakal ahumna kadi karamba wari sanaki bagi haibagi report fangdri JFD की ओइनदी मणिपुर की ओइरिबा फिबा मसदा IDP सिंग मसागी मयुमदा हंजिन हनबा इंथा दबथबा पुरकपा मदी मिटोप खंदोकनबा NRC अपडेट तौरबा मतुंग सेंसस तौबा हाइबा वाफमदा युमफम ओइखी अमरोमदा वारी सानरिबा सिथासी की तरेट अमदी निपान द होटल क्लासिक ग्रैंड पांगथोकिबा डेमोग्राफिक प्रोफाइल ऑफ मणिपुर हाइना मिंगथोनबा कंसल्टेटिव कम सेमिनार की मतुंगदा ओइरिबा फिबम की मतंगदा खनगदबनी हाइना लेंगाकना पिरकिबा चेपाव अदुदा पल्लिबनी